Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallahi wa hamdihi subhanallahil adzim astaghfirullahaladzim. Ini saya akan memperkenalkan kegunaan bawang putih. Bawang putih berguna untuk medis dan non medis. Untuk medis, untuk kesehatan, ini dijamin sangat ampuh mustajab, bisa menyembuhkan yaitu sesak napas, paru-paru, sakit paru-paru, TBC, asma. Untuk medisnya yaitu bawang putih ini diparut, yaitu kemudian dimasukkan ke dalam gelas, dicampur dengan air jeruk nipis, ya. Air jeruk nipis dimasukkan jadi satu gelas, kemudian dikasih madu, kemudian diminum. Bisa menyembuhkan batuk menaun, batuk yang sudah 10 tahun, 15 tahun atau bertahun-tahun istilahnya, itu bisa sembuh dalam waktu relaksi sangat cepat, yaitu dalam 1 jam. Itu reaksinya cepat sekali, batuknya bisa menuju kesembuhan. 1 jam, 7 hari, 40 hari, pol 100 hari, tuntas penyakitnya diberantas, disembuhkan oleh bawang putih yang diramu dengan air jeruk nipis dan madu. Itu untuk sesak napas, kemudian TBC, asma paru-paru, dan harus juga diterapi bagi pasien yang sudah parah ataupun yang ingin cepat atau bertahun-tahun sembuh. Yaitu sistem metode saya adalah bekam, kemudian refleksi tusuk titik sarafnya, otot sarafnya di tangan atau di kaki, kemudian menggunakan jamu tradisional herbal, ya, jamunya ya cuma ini. Kemudian agar paru-parunya bersih, itu harus didopeng atau dibersihkan dengan ini adalah susu merek Beruang. Nanti didopeng dengan air soda, dimasukkan diminum, nanti paru-paru biar bersih, ya. Itu cara proses penyembuhannya. Dan agar lebih cepat, setiap anggota tubuh atau organ tubuh yaitu ada kodam penunggunya. Kodam penunggunya harus diaktifkan atau digugah. Dia akan mempercepat penyembuhan. Kodam penunggunya yaitu namanya sedulur papan lima pancer. Dan kodam penunggu penyembuhannya berada di daging, darah, otot, saraf, balung, sumsum, dan segalanya. Di situ nanti diaktifkan sedulur papan lima pancernya. Itu akan mempercepat proses penyembuhan batuk bertahun-tahun atau segala penyakit parah. Itu bisa dengan cepat dibantu dengan penggugahan, mengaktifkan organ tubuh itu. Karena setiap ada organ ada sedulur papan lima pancer atau malaikat penjaga kita. Karena sejak lahir itu kita sudah didampingi, yaitu dijaga oleh malaikat. Itu untuk medisnya. Bawang putih sangat mustajab dan sakti atas ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silakan buktikan atau silakan datang. Bagi yang sesak napas, sulit bernapas, paru-paru TBC, bisa datang ke rumah saya, yaitu dengan terapi alternatif medis, non medis, dan herbal, dan mengaktifkan kodam penyembuhnya. Alamat saya Dusun Priyo, Desa Sepiwaras, Pringguku, Pacitan, Jawa Timur. Biaya sukarela, tidak ada paksaan. Silahkan subscribe juga semua pemirsa, untuk ikhlas lillahi ta'ala lahir batin untuk
subscribe ke konten YouTube saya Matus Mbah Nun. Dan kegunaan kedua contohnya bisa untuk menyembuhkan segala penyakit parah, mempercepat kesembuhan. Bawang putih juga bisa untuk non medis. Non medis ini bawang putih bisa untuk mahabbah atau pelet atau pengasihan, tapi jangan untuk permainan, karena kalau dipermainkan orang yang ditarget itu bisa gila ya. Untuk pengawalannya, untuk pelet mahabbah, umpamanya seorang pria ingin jodoh seorang wanita, atau seorang wanita ingin jodoh seorang pria, atau umpamanya suami istrinya merantau di luar negeri, di luar kota, itu bisa pulang jika istrinya kerja merantau tidak pulang-pulang atau sebagai kawin. Begitu juga sebaliknya bagi suaminya yang pergi merantau tidak pulang-pulang, bisa dibikin pulang dengan bantuan minta tolong pada Allah Subhanahu wa Ta'ala lantaran mediator bawang putih ini. Ini tidak musyrik, tidak syirik. Ibaratnya gini, seorang dokter menyembuhkan pasti menggunakan obat ya. Apakah itu musyrik? Kan tidak musyrik. Obat itu tidak musyrik, dokter menggunakan. Begitu juga saya menyembuhkan penyakit menggunakan jamu tradisional ya, menggunakan mediator bawang atau menggunakan itu kan juga tidak musyrik ya. Jadi jangan salah paham mengartikan dan musyrik dan syirik, karena banyak sekali yang seudon pada saya, menuduh saya bahwa saya itu musyrik, padahal ini penggunaan ada sebagai mediator saja. Untuk penggunaan non medisnya itu bisa untuk mahabbah, atau umpamanya anaknya itu ingin minta jodoh, atau suaminya pergi tidak pulang-pulang, atau istrinya pergi tidak pulang-pulang, atau untuk memisahkan selingkuhannya ya, bisa menggunakan bawang putih. Prosesnya caranya untuk penggunaan non medis ini saya jelaskan caranya, yaitu bawang putih dioncek, dikelupas, kemudian bagi muslim yaitu sholat taubat, sholat hajat itu dilakukan di tengah malam, di mana targetnya harus sudah tidur, karena targetnya sudah tidur maka sukma Anda itu masuk ke dalam sukma dia di bawah alam sadar. Jadi itu targetnya jam 12 ke atas. Jika targetnya jam 12 ke atas belum tidur, ya kamu cari luang waktu di mana target sudah tidur. Dan syaratnya apa yang kita target harus sudah kenal, sudah kenal ya. Kemudian punya, apalagi kita punya nomor HP ya, karena begitu kena dengan mahabbah ini dia langsung menghubungi. Nah amalannya yaitu setelah bagi muslim itu tadi sholat taubat, sholat hajat, sholat tahajud witir ya. Kemudian untuk bagi non muslim, karena saya melayani semua agama, semua ras, suku bangsa, karena jiwa saya Bhinneka Tunggal Ika dan berlandaskan Pancasila dan nilai 45 demi menjaga persatuan dan kesatuan NKRI yang kuat. Maka untuk bagi non muslim itu amalannya nanti bisa tanya saya dan bisa hubungi saya, konsultasi dengan saya ya. Ini untuk yang muslim caranya yaitu bawang putih ditaruh di depan posisi setelah sholat ya, kemudian baca 2 kalimat syahadat 3 kali, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh, itu dibaca 3 kali posisi setelah sholat. Kemudian ucapan astaghfirullahaladzim min kulli dzambi wa atubu ilahi, si jabang bani siapa itu disebut namanya, targetnya itu dibaca 3 kali. Kemudian subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil azim, dibaca 3 kali ya, itu posisi setelah sholat dulu. Kemudian tawasul, yaitu memberi pahala
surat Al-Fatihah pahalanya ditujukan kepada targetnya, wanita ini namanya A, ila hadrati, namanya siapa, kemudian baca surat Al-Fatihah 3 kali, kemudian kabeh nih A, nama siapa yang katon, kabeh kadang A, yang tidak kerawatan, kabeh kadang A, kang metu saka merga lan ora metu saka merga, kabeh kadang K, kang lahir sedina suwi bareng karo jabane A, bapa dan Arab, ibu dan murid. Itu baca surat Al-Fatihah 3 kali. Kemudian tawasul kepada bapaknya, bapak wanitanya atau bapaknya lakinya itu, bapak ibunya. Kalau nggak tahu juga tidak apa-apa, tapi diusahakan lebih baik kenal nama bapak dan ibunya. Setelah itu baca tawasul, kemudian baca tawasul untuk saya biar lebih mustajab, lebih tajam ya. Namanya disebutkan mantra goib, bertawasul dengan mantra goib. Bisa dicatat semua ya, bisa rekaman diulang di setelahnya di konten saya dan bisa dicatat jadi lebih mustajab. Ini mantra goib bunyinya. Mantra goib itu illa hadrati Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baca surat Al-Fatihah 3 kali. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kemudian illa hadrati malaikat Jibril alaihissalam. Baca Al-Fatihah, surat Al-Fatihah 3 kali. Illa hadrati Syekh Abdul Qadir Jailani, ya, baca surat Al-Fatihah 3 kali. Kemudian illa hadrati wali rijalul goib, wali penunggu alam kegoiban, baca surat Al-Fatihah 3 kali. Kemudian summa ila sukma Kiai Purwadi, baca surat Al-Fatihah 3 kali. Sukma ya, karena saya masih hidup. Kemudian summa ila sukma, namamu kamu sebut ya, terus baca surat Al-Fatihah 3 kali. Kemudian ya Allah ya Rabbi, saya minta syafaatnya junjungan Rasulullah Muhammad SAW atas karomahnya Kiai Purwadi untuk memikat hati. Jawabannya itu target untuk mengembalikan suami saya atau istri saya. Untuk apa ya? Titik ya di sisinya. Berkah mujizat izin Allah, saya mohon supaya ya Allah. Setelah itu lanjut, nanti catat ya, baca surat Al-Ikhlas, yaitu sambil tahan nafas 7 kali. Itu baca surat Al-Ikhlasnya, itu tarik nafas. Nah, saat di sini ucapkan surat, baca surat Al-Ikhlas. Itu 7 kali. Nah, kalau tidak kuat, lepas lagi, ulang lagi 7 kali. Kemudian kalau Anda mempunyai fotonya atau mempunyai rambutnya atau mempunyai kenang-kenangan yang ditinggal, baju atau celana atau apa saja yang kamu miliki diberikan dia atau barang dia ditinggal kamu pegang ya. Umpamanya contohnya rambutnya atau bajunya atau sapu tangannya yang selalu diingat dia, kenang-kenangan yang diberikan dari dia, itu baca doanya seperti diulang 7 kali lagi. Wazalna, sebut nama dia. Lahum wa minha, sebut nama dia. Rokuhum, sebut nama dia. Wa minha yakulum, sebut nama dia. Ya, diulang-ulang 7 kali sampai dikira-kira. Kemudian lanjut, dicatat lagi. Falama roinahu akbarnahu wa qata'na adiyahuna wa qulna hasyalillahi ma hadza basyara in hadza illa malakun karim. Ya, itu dibaca 11 kali. Kemudian lanjutkan, ditulis doanya.
alhamdulillahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walama sakata'an musol khotatu ya akhwatal ahwah wa fi nuqatika khotatu akhwatal ahwah wa fi nuqatika khotatu akhwatal ahwah wa fi nuqatika hudawa rahmatalil ladinahum li rabbin him yarkabun. Itu dibaca 3 kali. Kemudian dilanjut baca lagi doanya. Ini saya rangkum jadi satu ilmu-ilmu semuanya ya, yang biar mustajab lebih cepat untuk dalam menghafalnya. Kemudian Allahumma ini as'aluka bihaibati adomatika wa bisawati jalalika antaj ala mahabati fi walbi. Sebut namanya. Kemudian wa alhi wahdi wal mawaddata fi qalbihi wa atifu alayya bi fadlika ya karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kemudian lanjut doanya. Karena kalau komplit rangkuman semua akan lebih mustajab ya. Kemudian ditulis innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim haqqo ala dulu alayya titik-titik sebutkan namanya waktu nih muslimina haqqo wa warobil masjid wal maghrib dibaca 7 kali. La ilaha illa wa fatahitu wa kila ya sayyidi Jibril wa Mikael wa Israfil habibawa wa bihaqi hati surati sarifati bismillahirrahmanirrahim aluha aluha al-ajal al-ajal as-sa'ah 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 baca 7 kali. Kemudian setelah itu keluar bawa bawang putih ini ya, keluar rumah. Kemudian di atas di depan rumah atau di tempat yang sepi ya, kamu keluar dari tempat yang sepi, yaitu tidak boleh kepala kita ini atau tubuh kita ini terhalang oleh ranting pohon atau atap, jadi los ke langit ini ya, los ke langit, jadi tidak ada penghalangnya. Dengan menghadap ke kiblat dulu, menghadap ke barat dulu, kemudian contohnya umpamanya fotonya suaminya atau fotonya istrinya atau fotonya targetnya yang mau dipel atau mahabbah itu dipegang ini, bawang dipegang tangan kanan, kemudian baca mantra gaib itu tadi, yaitu yang ilah hadrati hadrat itu mantra, kemudian kita wasuli targetnya, kemudian langsung awali biar tahu ya, ini di depan, di menghadap ke barat, di bawah langit, jadi bunga Allah itu begini, dipegang, baca dulu mantra gaib ilah hadrati khususan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baca surat Al-Fatihah 3 kali. Ilah hadrati khususan malaikat Jibril alaihissalam, baca 3 kali surat Al-Fatihah. Ilah hadrati Abdul Qadir Jani, baca surat Al-Fatihah 3 kali. Ilah hadrati wali rijal gaib di alam kegaiban, baca surat Al-Fatihah 3 kali. Summa ilah summa Kiai Perwati, kemudian baca surat Al-Fatihah 3 kali. Summa ila summa jabang baikku sunamun siwarawaku, gitu ya, itu baca surat Al-Fatihah. Ya Allah ya Rabbi, saya mohon syafaatnya Tuhan Rasulullah untuk atas karomahnya dia ini untuk meningkat ke ini malam ini supaya datang secepat-cepatnya dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Setelah itu summa ila summa jabang baik, nama targetnya disebutkan, baca Al-Fatihahnya ya 3 kali. Kemudian baca bismillahirrahmanirrahim, tarik nafas, baca bismillahirrahmanirrahim dalam batin, bismillahirrahmanirrahim, tiupkan ke bawang putih keputuk, lagi dulang, tarik nafas. Di sini bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, diulang 3 kali. Kemudian
ucapkan bismillah, tidak tahan nafas. Bismillah, kemudian tarik nafas di dalam batas ini Ir-Rahman, Ir-Rahman. Jadi sambil putar-putar diketum-ketum seakan-akan kita itu ingin, karena ingin merasa supaya cepat pulang. Ir-Rahman, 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 Ir-Rahman. Bikin Ir-Rahman, Ir-Rahim. Coba ulang 3 kali. Setelah itu tanpa tahan nafas ucapkan Bismillahirrahmanirrahim, yaitu 99 kali atau 100 atau lebih, tidak apa-apa. Ucapkan sambil diputar Bismillahirrahmanirrahim, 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 begitu. Setelah selesai ucapkan walau ana Qur'ana sirat jibalu aku tiap ardu aku 5 bil mauta bali amru jami'ah, ya. Kemudian dia 7 kali, 9 kali, lebih dari 7 kali ya. Setelah itu kemudian langsung minta pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah ya Rabbi, Allah yang maha hidup, Allah yang maha berdiri sendiri, Allah yang menaklukkan dan menundukkan matahari, Allah yang menaklukkan dan menundukkan rembulan, makhlukkan, tundukkan saat ini juga si jabang ini. Kemudian Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar itu ucapan 9 kali, lebih tidak apa-apa. Kemudian menghadap ke selatan, ya. Caranya sama tadi. Kemudian membelakang ini kiblat, caranya sama. Kemudian menghadap ini, caranya sama. Kemudian menghadap begini. Setelah selesai ditutup wujudullah, zatullah, sifatullah, syirullah, kun fayakun. Nah, kemudian masuk ke rumah atau di tempat ini, ditaruh di bawah bantal. Taruh di bawah bantal doanya, itu kamu bisa kamu catat. Dan doa tepuk bantal ini dibaca 21 kali atau lebih, ya. Kamu catat doa tepuk bantal ini di bawah bantal. Bismillahirrahmanirrahim, tepuk bantal, panggil semangat, semangat datang dalam mimpi. Aku tidak tepuk bantal, aku menepuk jasad dan roh sukma si jabang bani. Siapa sebutkan targetnya? Suaminya yang nggak pulang, atau istrinya yang nggak pulang, atau minggat juga pulang. Kemudian targetnya jodohnya yang tidak pulang supaya cepat mencintai dan mengasihi, ya. Kemudian 1 badan 2 nyawa, 1 jasad 2 nyawa, rindu kasih dan sayang kasih. Guncangkan sukma, guncangkan jasad, guncangkan roh si jabang bani. Aku tidak melupakan, aku melipat hati jabang bani namanya. Siapa? Terbuka kepadaku Sri pengasihku, Sri Dali Putih, berkat diiringi sang Semar, berkat doa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Itu diulang 21 kali atau lebih. Kemudian ini posisi di depan bantal yang mau tidur. Kemudian ditambah Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirrahmanirrahim, ar-rahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Stop di situ, ya. Nasta'in diisi dengan nama targetnya, suami atau istrinya atau wanita lain atau pria lain. Jadi iyyaka na'budu wa nasta'in. Ditulis apa? Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Itu dibaca 7 kali, ya. Jadi bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirrahmanirrahim, ar-rahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sebut nama orang target, kemudian ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, dibaca 7 kali. Kemudian tepuk bantal, ya. Tepuk bantalnya. Kemudian Fatahib yauma ta'lisma'u bi dubanin mubin. Itu tepuk bantal 7 kali, ya. Kemudian lebih cepatnya target kena, ya. Semoga 7 hari gak nyampe. Lakukan dengan puasa mutih, ya. Puasa mutih 7 hari 7 malam, dan puasa mutih atau puasa seperti cara Ramadan, lakukan 7 hari
ya, atau puasa kodam melakukan puasanya 7 hari. Puasa kodam itu bagi orang yang bekerja berat atau yang di kantor sibuk, itu puasa kodam caranya sangat mudah. Diawali jam 4 sore, kemudian niat puasa, lama di kamar niat puasa, kemudian langsung minum kopi, susu, sirup. Yang bagi perokok merokok boleh, tapi tidak boleh makan secuil makanan selama 7 hari 7 malam ya. Itu puasa kodam. Lakukan itu hari lebih cepat, sebelum 100 hari sudah kembali, sebelum 40 hari sudah kembali. Lakukan dengan puasa. Yang penting satu, istiqomah, yakin ainul hakim. Barakallahu walhamdulillah wala ilaha illallah wa akbar wala haula. Itulah sifat Allah Subhanahu. Bawang putih berguna untuk penyembuhan segala penyakit parah, medis dan non medis, dan menyembuhkan sesak napas, TBC, asma, paru-paru, dan semua penyakit dibasmi. Dan sel radikal bebas bisa dibunuh, bakteri virus bisa dibunuh oleh kekuasaan Allah Subhanahu dengan mukjizatnya bawang putih. Silahkan datang ke gubuk saya, terapi biaya alternatif sukarela tanpa paksaan. Saya akan ajak ibadah di jalan Allah. Dan silahkan juga untuk subscribe dengan ikhlas niatnya sebagai ibadah Anda kepada saya, kepada Allah Subhanahu untuk memohon pahala. Sallallahu alaihi wasallam. Subhanahu wa la ilaha illallah wa huwa al-akbar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.